Ini pasien saya ini dari wilayah Kabupaten Karanganyar. Bapak ini usianya sudah pinten Pak jenengan? 80-an nggih? 80-an langkung Pak. 80 tahunan lebih. Iya. Bapak ini punya masalah yang sudah 20-an tahun tapi tidak sembuh. Itu batuk, sesek nafas, sama di tenggorokan tuh kayak ada klenyer gitu istilahnya. Ya ada sesuatu. Nah ini kemarin terapi pertama nggih jenengan nggih? Nggih. Baru pertama kali terapi dan kita totok, kemudian kita gabungkan dengan hipno, kita gabungkan dengan reiki, kita gabungkan juga dengan sinse. Jadi Bapak ini begitu terapi pertama langsung enak Pak nggih? Langsung Pak. Langsung sudo batuke nggih. Nggih Pak. Langsung berkurang batuknya. Kurang. Ya, tak sekseni putune. Memang berkurang kah Mas? Nggih, Pak. Kurang satu Pak. Nggih. Oh, berkurang saya Anak kula wedok Pak, mbokipun Sekitar 30% berkurang lah, Pak. Yang nggih. semula 100. wah, Heeh. nuwun sewu Pak kowe ya alhamdulillah keparengi iya syukur ya Mas. Oh. Aku bengi aku watukmu Pak ngoten niku. Oh. Izin wae Pak mungan watuk Oh. tiga. Nggih. Jadi anaknya itu sampai merasa bersyukur terjemahannya ini. Ini Pak. Jadi anak putrinya itu sampai Nah, ini malam ini- tuh nggak pernah denger ini, Pak. batuknya. Mbak Oh, ibunya ini. Iya. Nggih. Di Ibu luar. ini ya kali tuh anaknya. Nggih. Di luar biasa bapaknya ini termasuk dapat keajaiban karena 20-an tahun batuk dan saya yakin udah kemana-mana nggih. Punten dokter kemana-mana tapi belum jodoh ngoten. Iya Pak. Insyaallah jodohnya ten mriki. Nah, ini masih tahap untuk pemulihan lagi jadi hanya baru berapa persennya tapi sudah lumayan. Kita akan selesaikan sampai selesai. Kemudian kita ke keluhan yang lain nggih. Nggih, selamat Pak nggih. Insyaallah pun mantep. Iku mangke nggih. Batuke iso mari total. Sarene yo nyaman, istirahatnya otomatis yo luwih nyaman. Nggih, luwih seneng. Mung tileme Pak, tileme lagi anyar. Tesih angel. Merem niku anyar Pak. Oh. Tertinggalnya faktor darah tinggi nih, nggih, Pak. Oh, nggih, saged. Anu jarak lu pinten Pak menanya? 100 swidak. Boleh jadi ya umum. Nek kok mumet mau nang. Mumet. Oh, ditempleki koyok sing abang. Nangkep 5 apa 10. Koyok abang ngertos. Sing gambare Pak Karno Pak Hatta niku lho. Ratusan ribu.